Ég ákvað að fara í hugbúnaðarverkfræði eða tölvunarfræði. Það bauðst mér að fara hérna og gera þetta á Akureyri og ég mynd var, hafði samband við Ólaf Jónsson og hann ákvað að hjálpa mér að raða sig þannig upp að ég gæti tekið fyrsta árið á Akureyri og haldi svo áfram að öðru ári í hugbúnaðarverkfræði. Það bara gengur upp og núna er ég bara að fara eftir sumar í hugbúnaðarverkfræði. Það sem ég finnst mest spennandi við forritun er hversu opið er, hversu mikið ég get skapað. Ég er ekkert fastur, ég get búið til hvað sem ég vil og ef ég fæ hugmynd, þá get ég framkvæmt hana.